Okay, welcome everybody, מ'האלט צום שין למד א' סעיף א', יא, דער וואס לערנט קען ווייטער מאכן noise, don't worry. עושין כל צרכי מילה, דיני מילה בשבת ובו י' סעיפים, so we're אביסל behind. און היינט איז, וואס אינטערסאנט maybe, איז די חלק פון מציצה בפה. און מ'דארף זעהן אז די משנה ברורה. דא האלט מען דא, אזוי מ'האלט דא מיטן שין למד א'. אזוי האט דארט האלט די דרשי בערך אביסל שפעטער שוין, כ'מיין זיי האלטן שוין צו שפיקיצע. so, זאגט די הייליגע מחבר, דיני מילה בשבת ובו י' סעיפים, עושין כל צרכי מילה בשבת, מ'קען מאכן אלעס וואס פעלט אויס צו מאכן צו מאכן די ברית מילה אין שבת, מועלין איז מועל ופורעין, מ'מאכט פריעה, און מוצצין ונותנין עליו כמון. מען מאכט מילה, ס'איז מילה ס'הייסט ער מיינט זאגן מען שניידט אפ די שטיקל וואס מען דארף שניידן, ופורעין מיינט ס'איז דא א חלק, ס'איז אזוי, ס'איז דא צוויי הויט ס'איז מער ווייניגער, ס'איז דא צוויי הויט, ס'איז דא א הויט וואס מען דארף עס אפשניידן, און נאכדעם אונטער דעם איז דא נאך א הויט, וואס די וואס יענע הויט דארף מען צערייסן, מען צערייסט עס מיט די פינגער, דאס איז די וועגן דעם האבן זיי די נעגל, און נאכדעם מאכט מען פריעה דאס הייסט מען בייגט איבער יענע הויט, די בינד זיי בינדען עס צו זאל בלייבן אראפ, און נאכדעם מאכט מען מציצה בפה, דאס דארף מען מיט די מויל, יא אונזער מנהג איז אז מען מאכט מציצה מיט די מויל און מען ציט ארויס בלוט, מען דארף ארויסציען בלוט שטייט אין די גמרא אז מען זאל עס ארויסציען בלוט פון די ווייטע פון ווייטע איברים פון די ווייטע פון ווייט, און דאס איז א רפואה. מיין פעטער איז געווען א גרויסע מוהל, יא, ר' רמי קאהן. ער האט געטענה'ט אויף דעם אפאר יאר צוריק, יא, ווען ס'איז געווען די גאנצע בהלה, איך ווייס נישט אפאר, שוין נישט אפאר יאר, אפשר 10 יאר שוין, אפשר מער, מער, whatever it was then, די גרויסע בהלה דארט, האט ער געטענה'ט אז ווייל די ווייל די מוהלים האבן אנגעהויבן מיקל זיין, מאכן שוואך אין די מציצה, די האבן אויפגעהערט צו מאכן די מציצה צו שלעפן בלוט פון ווייטע מקומות, ער מאכט אזא מין עפעס אזא קליינע suck, צו ווייל זיי האבן זיך גע'עקלט, צו ווייס איך וואס, ממילא דאס האט געברענגט אז ס'זאל געשען די גאנצע problems. בקיצור, אבער לאמיר זען וואס שטייט, דאס איז דאס איז די דריי זאכן וואס מ'רעדט דא פון, און נאכדעם זאגט ער מ'קען לייגן די כמון, ס'איז like א some type of רפואה וואס היילט אויס די חלק ארום און ארום. כ'מעג ארויף לייגן די רפואה? זאגט די משנה ברורה סעיף קטן א', בשבת דכתיב ביום השמיני ימול, ביום, אפילו בשבת לערנט מען ארויס אזא דרש, ומוצצין, אף אגב דעל ידי מציצה הדם ניתק מחיבורו, אפילו דורך מציצת דם גייט נעמסטו ארויס בלוט פון די חיבור פון די והוה ליה חובל ביז חובל, אף על פי כן מוצצין קען מען עס טון, משום דסכנה לוולד שלא ימוץ הדם. יא ס'איז א סכנה אז מ'טוט עס נישט. כמון, מ'קען לייגן די כמון, וואס איז די כמון? היו דרכם לתת מין בשמים שחוק לרפואה, והוא הדין לתת אספלנית תחבושת על המילה, מ'קען לייגן א bandage, ועיין לקמן, סימן ז', אם לא היה לו כמון שחוק מערב שבת אויב ער האט נישט די רפואה וואס ער טוט, היינט למעשה מאכט מען some type of powder מיט א mix מיט כ'ווייס וואס מ'לייגט עס ארויף, פארשטייט זיך אויב מ'קען עס טון, וואס מ'קען טון ערב שבת זאל מען טון ערב שבת, די mix צו whatever אויב מ'קען עס טון ערב שבת, און נאכדעם ארויפלייגן, פארשטייט זיך קען מען עס ארויפלייגן whatever you gotta do you gotta do אויסצוהיילן די זאך. מען לייגט היינט אויך ארויף א bandage צו האלטן די פריעה די צווייטע אור אויף אראפ, עס זאל בלייבן אויף אראפ, דאס בינדט מען היינט אויך צו. לעצטנס די די ביאור הלכה, די ביאור הלכה מאכט א bunch א bunch bunch noise, ביאור הלכה פורעין ומוצצין, האסט יענע ביאור הלכה דא אין די bottom? עיין תשובת בנין ציון, סימן כ"ג וכ"ד, יא? די מציצה דווקא בפה, בנין ציון זאגט אז ס'דארף זיין דווקא מיטן מויל, ולא על ידי דבר אחר שהמציאוהו הרופאים חדשים. אין זיין צייטן איז געווען אזוי, איך מיין. די שאלה איז געשיקט געווארן סיי צו בנין ציון, איך מיין עס אויך צו די חתם סופר, ס'הייסט ס'איז דא א תשובה חתם סופר אויף דעם, אבער קודם כל וואס שטייט אין בנין ציון וואס די משנה ברורה ברענגט אראפ דא? משנה ברורה ברענגט אראפ דא אז דארף די בנין ציון האלט אז ס'דארף זיין דווקא מציצה בפה, נישט על ידי דבר אחר, וואס איז די פראבלעם פון די רופאים? וואס טענה'ן וואס האבן די רופאים געטענה'ט? די רופאים האבן געטענה'ט איז אז ס'איז דא א קראנקהייט וואס קינדער האבן געהאט ביי די פלאץ פון די מילה, און וויבאלד זיי האבן געהאט געזאגט it was transferred דורך די מויל, אז ווען די מויל האט געהאט some types of זאכן, און אזוי איז ער געגאנגען אויף די קינדער. איז גראדע אין די תשובות חתם סופר, אויב. איז דא א תשובה און ס'שטייט נישט אין די תשובות. דאס איז א תשובה וואס מענטשן האבן ארויסגעברענגט. so געוויסע פרומע זיי טענה'ן אז ס'איז פאלש די גאנצע זאך. אבער די וואס שטייט דארט איז, ס'שטייט דאך תשובת חתם סופר, if I remember good, נישט נאכגעקוקט נאכאמאל. אבער ס'פארט ארום אז ער האט געזאגט אז אויב ס'איז אזוי און דו האסט מורא ס'איז א סכנה, זאל מען עס אויפהערן צו טון אזוי, זאל מען עס אנפאנגען צו טון מיט א sponge, אדער ס'דא וואס האבן עס געטון מיט אזא גלאז, אזוי ווי א straw, אזוי די מויל האט נישט געקענט לייגן די מויל ווייל ס'איז נישט געווען קיין קראנקייט, און אזוי גייט ער אראפברענגען דא, בתשובת יד אליעזר, סימן נ ה, מתיר למצות בספוג מיט אזא ווי א sponge, די בדיקה יותר טוב ממציצה בפה, ס'איז בעסער צו מאכן א בדיקה א אזוי צו טון מיט די sponge, מעסער מיט מיט בעסער אפילו ווי די מויל, ואפילו בשבת יש להתיר בספוג עיין שם. יעצט איז דא אפאר חלקים וואס איז דא אין די זאך וואס מען דארף דן זיין, ווייל חזל זאגן אז ס'איז א סכנה, די טעם פארוואס מען דארף עס טון איז ווייל ס'איז א סכנה, that's why you gotta do עס מציצה בפה. יא, נעמט אוועק א סכנה, דאס אז מ'מאכט מוציא בפה נעמט אוועק א סכנה. so let's say וואס איז זיין היינטיגע צייטן איינער וועט קומען זאגן אז ס'איז נאו סכנה, די story שרייבט עפעס אנדערש. איך זאג ווייס איך נישט, חזל זאגן נישט אזוי, איז אפשר נישט אזוי. אדער דאס זאגן ניין, אויס סכנה, now we know it's not fair, כ'ווייס נישט וואס איז אמאל געווען, איז אפשר נישט. אזוי איז דא צוויי וועגן וואס א מענטש קען זאגן. איז אזוי, so ס'איז דא א רן שוין, okay, א רן איז פון די ראשונים, וואס די רן האט א ספק אז אפשר מציצה בפה איז א מציצה בפה איז א חלק פון די מילה, און אויב מען טוט נישט דאס פעלט אין דעם, right? ס'איז דא א תשובות פון יהודה יעלה, תשובות יעלה איז מהרי אסאד, וואס ער זאגט אז קבלה אז מציצה בפה איז א הלכה משה מסיני, okay? כ'ווייס נישט ווי ער האט די הלכה משה מסיני אבער ער טענה'ט אזוי האט ער. און אזוי שטייט אויך די בנין ציון וואס די משנה ברורה ברענגט אראפ, יא דארט אינעווענדיג שרייבט ער עס בשם די הפלאה די זעלבע מין זאך, אז די מציצה איז חלק פון די מילה, אז ס'איז חלק פון די מילה ברענגט ער זיכער, איך ווייס נישט הלכה משה מסיני אבער ער ברענגט זיכער אז ס'איז א חלק פון די מילה, so מ'זאגט אזוי, ס'איז דא א אידיאלע וואס האלט ס'איז חלק אפשר פון די מילה, ער האלט זיכער אבער אז ס'איז הלכה משה מסיני, ס'איז דא א איד א רן וואס האט א ספק אין דעם, און א הפלאה וואס זאגט אויך אז ס'האט א חלק, so ס'איז דא אסאך וואס האלטן אז די מציצה איז ממש א חלק פון דעם, so ממילא אויב דו טוסט עס נישט איז א שטיקל פראבלעם, עס הייסט אפילו דו נעמסט אוועק פון די סכנה, די שאלה איז דאס הייסט מציצה בפה, right? so that's why this is part of the whole fight וואס די חברה וואס מען האט געמאכט, חוץ פון דעם איז דא וואס טענה'ן אז די fact איז אז מען קען נישט ארויסשלעפן מיט אלע די מיני זאכן, די גלאז, אדער מיט א sponge קען מען נישט ארויסשלעפן דם פון ווייטע איברים, פון ווייט בלוט, ממילא העט עס נישט טויגן. so, דאס איז די פראבלעם עס זאל נישט זיין גוט. ס'איז דא, האב איך געזען דא, איינער פון די משנה ברורה, זיי ברענגען אראפ דא א תשובת אבני נזר, און די תשובת אבני נזר האלט אויכעט אז. ער זאגט אזוי, ער האט א גאנצע, ער גייט אביסל אנדערש, ער טענה'ט אז בימי חזל איז אויך געווען נישט ממש א סכנה ממש יעדע second פאר א מענטש, ס'איז אויך געווען א ווייטע זאך, אבער די ווייטע סכנה איז אויך זייער זייער וויכטיג אז מ'זאל עס טון, אבער ער טענה'ט אז ס'הייסט זייער וויכטיג צו טון, מ'מוז עס טון, אזוי בלייבט ער די מציצה בפה מוזטו טון, אבער זאגט ער אבער ס'איז נישט קיין, די חלק בלייבט ער נישט אז נישט אז אויב דו האסט נישט געטון האסט נישט יוצא געווען מילה, ס'הייסט א חלק וואס דו מוזט עס טון, אבער נישט אז דו ביסט נישט עולה. שוין, און דאס איז ווערט צו די זייער וויכטיגע זאך. so, again, אונז האבן א חתם סופר וואס זאגט אז אויב ס'איז א סכנה נישט, און שמעתי פון א מוהל האט ער געטענה'ט אז אין בריסק אינדערהיים איז געווען אסאך פלעצער וואס מ'האט טאקע נישט געמאכט מציצה בפה, מ'פלעגט עס מאכן מיט אזא גלאז, נישט מיט א sponge, מיט א גלאז, אדער ווילאנג שוין מ'האט נישט געטון נארמאל בפה, ווען זיי קומען זענען געפארן קיין ארץ ישראל, בריסקער רב איז געקומען קיין ארץ ישראל, האט ער געהייסן מ'זאל עס טוישן, ווייל ער האט געהאלטן אז אויב דא זאגט מען נישט אזוי אז ס'איז א סכנה, דארף מען עס צוריק שטעלן אויף די חזל, און טרעט טאקע דער צוריק גאנץ מקפיד אז צוריק מ'זאל עס מאכן בפה. so פארשטייט זיך אז מ'פרעגט איינעם אויב מ'זאל עס טון, איינער וואס דאס איז א חסידישע היימישע, דאס איז ביי אונז געווען זייער זייער שטרענג אז מ'זאל גארנישט טוישן קיין משהו וויאזוי ס'איז געווען, און מ'גייט ווייטער נאכדעם אז ס'איז א ספק צו אפשר הייסט דאס ממש א חלק פון די מילה אליין, חוץ פון דעם אפשר נאך דא נאר אזוי ברענגט עס פון די ספק, אויב איינער טוט עס יא האט דער יד אליעזר, האט א חתם סופר אפשר, אויב מ'גלייבט אין דעם תשובה. and שוין, דאס איז עס. דאס איז די that's what I know. ס'איז דא אסאך וואס ווייסן אסאך אסאך מער ווי דעם, אבער שוין. For now is good enough, no? מסכים? Okay. בית. זאגט די הייליגע מחבר סעיף בית, כל זמן שלא סילק ידו מן המילה חוזר אפילו על ציצים שאין מעכבין. ס'איז געשענט אסאך די זאך, ס'איז נישט קיין זאך וואס איז געשענט נישט, ס'איז געשענט. ס'הייסט ס'איז געשענט איז אזוי, ציצים מעכבים מיינט אז ס'איז דא חלק פון די עור, חלק פון די הויט וואס בלייבט. ס'איז דא אסאך וואס מ'מאכט וואס ס'בלייבט א שטיקל פון די הויט אויף די עורלה באדעקט, און מ'דארף גיין נאכאמאל שניידן. איז זאגט ער אזוי, ווילאנג האסט נישט אוועקגענומען דיין הענט פון די מילה, דו האלטסט אינמיטן מאכן די ברית, און דו זעסט אז ס'פעלט א אז דארפסט נאך אראפשניידן א שטיקל, דעמאלטס קענסטו יעצט גיין אראפפליקן א שטיקל. אבער אויב דו האסט שוין געמאכט, געענדיגט, למשל דו גייסט, האלטסט שוין נאכן מציצה, דעמאלטס הייסט עס אז דו ביסט שוין דערנאך פון די גאנצע ברית, און דעמאלטס קענסטו שוין נישט צוענדיגן די ברית מילה. קענסט נישט צוריק גיין, דארפסט ווארטן ביז נאך שבת. דאס הייסט אויב, גייט ער זאגן אזוי, אויב ס'איז מעכב, דאס הייסט אויב ס'איז מעכב ס'הייסט אז ביסט נישט יוצא די מילה אזוי ווי למשל ער גייט זאגן אז אויב ס'איז חופה רוב עטרות, אין אנדערע ווערטער רוב פון די חלק פון די top איז באדעקט אפילו נאר פון איין חלק דאס איז דאס איז מעכב, דאס איז א פראבלעם האסט נישט גוט געמאכט א גוטע מילה דעמאלטס קענסטו גיין און שניידן. אבער אויב ס'איז נאר אביסל וואס דאס איז נאר מלכתחילה נעמט מען עס אראפ, איז אויב דו האסט נאכנישט געענדיגט קענסטו עס גיין צוענדיגן, אויב דו האסט שוין געמאכט מציצה און נאר יעצט באמערקסטו אז ס'איז דא א פראבלעם איז שוין too late. זאגט די משנה ברורה ווייטער, זאגט דער מחבר, סילוק ידו אינו חוזר על אלא על ציצין המעכבין, ואלו הן המעכבין, בשר החופה בשר החופה אפילו רוב גובה של עטרה במקום אחד, אויב אין איין פלאץ איז רוב פון די חלק פון די אויבערשטע עטרה איז דא באדעקט מיט א שטיקל פלייש, דאס הייסט שוין מעכב, קענסטו צוריק גיין, אבער אויב ס'איז נישט רוב קענסטו נישט צוריק גיין. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ד', חוזר, ואף דגמר דאף דגמר לחתוך הערלה בדיעבד יצא ידי מצות מילה אפילו בלא אלו הציצין. כל מקום כל זמן שלא סילק ידו מן המילה, מקרה כלכתחילה. וכולה חדא מילתא היא. דניט שבת לדחות אצלה. בעצם, איך האב געהאט אייביג א שווערע א שווערע hard time to understand די סברה, יא. וואס הייסט ווייל מיך האלטן דערמיט מעג איך צוענדיגן? ס'פעלט אויס? ס'פעלט נישט אויס. זאג איך ס'פעלט נישט אויס. נאר ווייל כ'האב נישט געענדיגט מעג איך צוענדיגן. so מ'דארף עס פרובירן מסביר צו זיין but דאס איז די הלכה, okay? ס'איז אפילו מ'פארשטייט עס נישט הונדרעט percent, דאס איז די הלכה, ווילאנג האסט נישט געענדיגט מעגסטו. ועיין חידושי הר"ן שכתב אפילו כבר סילק ידו מן החיתוך והתחיל לפרוע, מקרה עדיין לא סילק ידו מן המילה, אויב האסט געמאכט פריעה, like געזאגט די צווייטע שטיקל הויט וואס דו דארפסט איינבייגן, דאס הייסט נאך אלץ אינדערמיט, און אויב דו זעסט ס'פעלט, ס'איז דא א שטיקל וואס דו מוזט נאך אפשניידן ווייל ס'באדעקט, די מילה פריעה חדא מילתא היא מ'מעג. אך. כשהוא עוסק במציצה, דו מאכסט שוין מציצה, איז מסתפק שם מותר בשבת לחזור על ציצין שאינן מעכבין, דילמא מציצה מיקרי רק רפי ולא צורך מילה, בעצם דאס איז דער ר"ן, איז אזוי ווי דער ר"ן וואס מ'האט געזאגט האט א ספק צו מציצה איז ממש א חלק פון די מילה אדער נישט, אדער איז נאר לשם רפואה, אויב איז א חלק פון די מילה האלטסטו נאך אינדערמיט, אויב ס'איז נאר א רפואה האלטסטו שוין געענדיגט. לפי זה פשוט אפילו אם הפורע הוא אחר, אפילו ס'איז א צווייטע מענטש די פורע, כל זמן שהוא עוסק במצוותו, מותר לו לראשון לחזור לגמור את הציצית שאינו מעכבין, דלא משגיחין במה שהוא סילק ידו, כיוון דעדיין לא נגמר מצוות מילה. אז אויב א צווייטער טוט עס, און אזוי איז געווען אמאל, ס'איז דא היינט א פנקס, אזא זאך וואס איז ארויסגעקומען פון חתם סופר, אלע מילות וואס ער האט געטון, ער פלעגט זיך באשרייבן, איז גאר אסאך זאך פלעצער האט מען אים נאר מכבד געווען מיט מיט אנדערע חלקים נישט פון חיתוך נאר פון פריעה אדער מציצה was a whole זאך אמאל ס'איז געווען ממש אנדערע מענטשן האבן געטון יא so אמאל ווי אזוי ווי ס'שטייט דא דא איז אמאל געווען אזוי so זאגט ער אפילו איך האלט אים א צווייטער טוט די פריעה א צווייטער מאכט עס נישט אז ס'ווערט אויסגעענדיגט ווייל מ'האט נאכנישט געענדיגט שוין אפילו על ציצים היינו רצועה של בשר נשאר בין מהערלה בין מהעור שפורע, סיי פון די פון די ערלה דאס הייסט די ערשטע עור וואס איז on top, סיי פון די אונטערשטע עור וואס דאס איז עור פריעה המעכבין, גם כן בין במילה בין בפריעה, any חלק וואס איז מעכב איז א פראבלעם, אפילו רוב גובה, וכל שכן רוב הקיפה, עטרה ארום און ארום, אף על פי שאינו רוב הגובה אפילו עס איז נישט די גאנצע הויך, ועיין שם באחרונים שהסביר מה נקרא עטרה. זאגט דער הייליגער מחבר, לאמיר לערנען שנעל דא די צוויי סעיפים. ג. בן שמונים, א איינער וואס איז געבוירן געווארן די אכטע חודש, אם גמרו שערו וציפורניו מולין אותו בשבת, אויב ס'האט זיך געענדיגט זיין האר מיט זיין נעגל, אפילו געווענליך איז אזוי, אמאל געווען די זיבטע חודש האט געהייסן א געזונטע קינד, ניינטע חודש א געזונטע קינד, די אכטע ביסטו א פראבלעמאטישע זאך, זאגט מען אז אויב דיין נעגל מיט די האר. איז נישט געענדיגט, איז כאילו א ראיה אז דו האבסט א פראבלעם, ממילא העט מען נישט קענען מל זיין, ואם לא גמרי, אפילו היא ספק בן שבעה ספק בן שמונה, אין מלין אותו בשבת. אפילו ס'איז נאר א ספק אויב איז ער שבעה, איז איז מען נישט מחלל שבת אויף א ספק, ס'איז נישט קיין אויב א ספק אז דו מעגסט, טאר איך עס נישט טון, אין מלין אותו בשבת, ואין צריך לומר בן שמונה ודאי, אויב איך ווייס קלאר איז ער בן שמונה, ווי שייך צו זאגן איינער איז געבוירן געווארן זיכער די אכטע חודש? קען נאר זיין א פאל ווי מען האט בועל געווען 8 חדשים צוריק, און פון דעמאלטס לעצט ער איז אוועק געפארן למדינת הים, ער איז אוועק געפארן אויף א כ'ווייס נישט ווי פאר 8 חדשים, ער איז צוריק געקומען שפעטער, ווייל אויב נישט, אפילו לאמיר זאגן מ'איז געגאנגען אין מקווה אפשר 8 חדשים צוריק, קיינער ווייסט נישט, קיינער קען נישט זיין זיכער וואס איז געשען, קען געבוירן געווארן א חודש שפעטער, יא? so עס קען נאר זיין נאר אויב מ'האט בועל געווען 8 חדשים פריער און די מאן איז נישט געווען אינדערהיים. ואם הוא בן שבע ודאי אפילו לא גמרו שערו וציפורניו מלין אותו ועיין ביורה דעה סימן רס"ו. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ח' אם גמרו דאף דבן שמונה בעלמא לאו בר קיימא הוא בזה שגמרו אמרינן היינו בר שבעה הוא והשתיה שתיה הוולד בבטן אמו. אויב איך זעה עס האט זיך געענדיגט זיין האר מיט זיין נעגל, איז אפילו ער געבוירן געווארן די אכטע חודש, נעם איך אן בעצם איז ער א זיבעטע. יא, דאס איז א זיבעלע. ער געבוירן געווארן א זיבעטע חודש. נאר עס האט זיך פארשלעפט, ער האט זיך פארשלעפט די אכט צו נאך א חודש. ספק בן שבעה, ואם הוא ספק בן שמונה, ספק בן תשעה, אויב ס'איז א ספק די אכטע צו די ניינטע חודש, איז די זעלבע דין, והטעם לכל זה דלא מחללין שבת מספק, בן שבע ודאי, אויב ס'איז א בן א זיבעטע חודש, היינו שבעל אותו פירש עד שהכיר עברה, ער האט בועל געווען און איז אוועק געגאנגען פון איר ביז לצ 3 חדשים וואס איז געווען הכיר עברה, מ'האט געזען אז זי איז שוין מעוברת, אבל לא סמכינן לומר דמסתמא נתעברה אחר ליל טבילה, מ'זאגט נישט מסתמא אז נאך ליל טבילה איז געווארן אויב משעה שפסקו לראות דם, דאין זה הוכחה ברורה דאס איז נישט קיין ראיה ברורה, ואין ביורה דעה דשם הביאו דעת הרמ"א, דספק בן שמונה או בן שבעה, ולא נגמר שער הציפורן ומלין אותו ממה נפשך. דארט דער רמ"א פסק'נט נישט אזוי ווי ס'שטייט דא. וואס פסק'נט דארט דער רמ"א? דער רמ"א פסק'נט אז ממה נפשך קען ער מל'ן, פארוואס? דאי בר מילה היא, אויב איז די זיבעטע אדער די שפע מאל, ואי לא, איז מחתך בשר בעלמא, אויב איז נישט קיין זיבעטע חודש גייט ער דאך שטארבן, אויב ער גייט דאך שטארבן איז ער א גארנישט, איז א שטיקל פלייש, גראדע ביז דערווייל אטעמט ער אפשר, אבער ביז 30 טעג איז finished, so מילא האסטו גארנישט געטון, אזוי פסק'נט דער רמ"א דארט. ואין בזה משום חבירה כיוון דשספק נייפל. ואין בבח בט"ז דעת המוסר כשלחן ערוך, אבל אלי רבה הביא בשם ספר לחם משנה שהמנהג למול ספיקות, וגם במאירי כסף שכן דעת בעל הכל הגויים וכן הרדב"ז, ונער אריק פשטי. למעשה היינטיגע צייטן פסק'נט חזון איש מיט די שבט הלוי, דא א תשובה, און ס'איז בעצם דבר פשוט, ווייל היינט ווייסט מען דאך שוין, ס'האט נישט מיט די נעגל, ס'האט נישט מיט קיין האר, היינט ווייסט מען they know how to scan everything און מ'קען זיי קענען ביז אפאר מינוט דאך זאגן צו דאס איז א געזונטע קינד צו נישט, so היינט אויב די אלעס פון אינעווענדיג איז געזונט און געענדיגט that means they even with incubator but they know it's gonna stay alive קען מען געהעריג מל'ן שבת אויב מ'קען, even though איך ווייס נישט ווי ס'איז אויב איינער האט א ספק צו ס'איז אינגאנצן געענדיגט אדער נישט ווייס איך נישט צו מ'קען אבער א פאל ווי מ'קען קען מען. okay. נאך איין, מילה שלא בזמן אינו דוחה שבת, אויב שלא בזמן, דאן איז אן צו מ'האט זיך געדארפט אפ push ן, טאר מען נישט מל'ן שבת, אפילו לאמיר זאגן יעצט איז עס גרייט, קען מען נישט מל'ן בשבת, פארוואס? דכי כתיב ביום השמיני דווקא אויף די אכטע טאג אליין, אויב ס'איז נישט אויף די אכטע טאג, דאס לאזט מען נישט. okay, thank you so much, א גרויסע גרויסע שכוח.